Raffi Ahmad rekam video momen saat Nagita Slavina lagi tidur sambil ngorok dan mangap. Kabar yang tak kalah menariknya hari ini, datang dari sosok pasutri alias pasangan suami istri. Yang bernama Raffi Ahmad dan juga Nagita Slavina, sosok pasangan suami istri, yang sudah dikaruniai oleh dua orang anak tersebut, yang sudah mengarungi bahtera rumah tangga, selama hampir kurang lebih 12 tahun lamanya. Sosok pasangan suami istri Raffi Ahmad dan Nagita Slavina tersebut, hari ini, pada Kamis tanggal 26 Februari tahun 2026, tiba-tiba saja sukses, membuat heboh jagat para pengguna sosial media. Hal tersebut dikarenakan adanya sebuah postingan video yang diunggah oleh sosok suami dari Nagita Slavina, yaitu Raffi Ahmad, di laman sosial media Instagram Story miliknya, yang telah memperlihatkan sosok sang istri, yaitu Nagita Slavina, yang terlihat sedang tengah tertidur pulas. Postingan tersebut berisikan sebuah postingan video dengan memiliki durasi kurang lebih 43 detik, yang telah memperlihatkan momen sosok sang istri dari Raffi Ahmad, yaitu Nagita Slavina, yang terlihat tengah sedang tertidur pulas, bersama dengan sang anak keduanya, yaitu Rayanza. Namun, postingan video yang memperlihatkan momen saat sosok sang istri dari Raffi Ahmad yaitu Nagita Slavina, yang tengah sedang tertidur pulas tersebut, seketika saja langsung mencuri banyak sekali perhatian para kalangan netizen. Postingan video tersebut mendapatkan beragam macam komentar-komentar dari para kalangan netizen yang telah melihatnya. Hal tersebut dikarenakan sosok Nagita Slavina yang terlihat tengah sedang tertidur pulas sambil ngorok dan juga mangap. Nagita Slavina tidur ngorok karena kecapean abis ngabisin duit. Kita tidur ngorok kecapean karena nyari duit. Nagita Slavina mah, tidur ngorok sambil mangap aja tetap cantik. Nah lah kita, begitulah, bunyi-bunyi cuitan-cuitan komentar, yang beragam dari para kalangan netizen, yang telah melihat postingan tersebut.